Кіргенге орын пирдік. Ниме? Азах артыпчазың? Син, сағаа ам даа ирте азах аар чӧрерге. Мин ізеніп алзам, азах аар чӧрчем. А, харын апарғазың ма? Іди чоохтирға кирек, харын апарғам ма? Литературный тілде харын апарғам. Алай ба пос чӧрчем. Ниме, мал іди чӧрче. Кізі малдаң пасха ма? Ідӧк тоопча, туупча. Ниме? Паланы тапчалар ба? Ха, хайдағ алып чоох. Ахча полза, табарға ны. Син кӧр, ууҷам, син, ууҷам, син чох, син паланы тапханға алай туғазың ма? Ту, ю, пазым. Ну, пазым, ну, хайда таптың, ууҷам? Уур ниме ме сен? Сен паланы таппа, паланы таппа. Пілдім, пілдім, пілдім. Ағырин полам, ағырин. Кір, одыр, кір, хайдағ пістің чон, я. Судур-тӧдір мында чоохтап сапсалар. Пасхалары пірдеезі хайбас. Чымыш пар одырчалар, ноо чӧргеннер.